Songpi Israel. Tua hi in lang ka dei tauvin. Salbung a pat a in mong na. Salbung a pat a in lang mong na. Ko kun dei ta. Lungset ho. Na vangkim min kigo Israel ati. Aya gamte ilhun tengle, ahou avang genthei chaga kikhen dan. Vaikon a diuvin taona chomcha hin mang kate. Ka Pau Pathen, hingjing ngailutna dimset, nangman tuni nikho pha neipeuvin. Kole dai kai hen lang, lungkham lungjinna tamtah in eibom u jongle, tuni nikho hin chulai khosung le vengsung insunga kon hin ka sopi pau Eminthang tahsa lungdamsa hi ka chennau, ka khopiu, Molham langa poh ding tin ka kigong uvin Pakai, ka kigotna ho jouse jong nangman neisuhfel peh uva tua vaikon doh thei ding ka um tah jeh uvin nakoma kipa thu kasei ahi. Pakai, lampi jong mihem khutsem ahin, nal thei, ahilou le Pakai, tohset jat chom chom tohna thei ahin, injin, gari ho jong nangman lungset tah nangman neivenbit peh uva, driver ho le ache ho jouse nangman nalungsetna neilhon peh uva, khosung damsel a galhunga, kin le dong ho phatecha chai a Pakai, umden ding ho jong umden a lungmong a umden uva, hung kile ding ho tahsa damsel a hung kile theina diuvin, ka vaikon doh kon u hin, napanpina ngaichan ka Pakai Jesu Christa min in ka tao. Ilhun tengle, ahou avang genthei chaga kikhen danna um talou ding, lungkhat le thakhat seng khoma chamding a ama ivahchoi ding. Aya gamte ilhun tengle, ahou avang genthei chaga kikhen danna um talou ding, lungkhat le thakhat seng khoma chamding a ama ivahchoi ding. Sopite. Imang vang jong iga mat uva iti hi thilsoh ding ti hi kitahsan lou ding kan la. Ichang ta. Ipi hijongle Lamka langa kona boipi thei chan a in boipi uva. Mi jan um khat in Simi salon banga eng kibop che chu le, tupa hi in hung lhung thei ahi ti hi kaga seidoh nom in langkhat a. Tampi seilouvin, taona mang masang, chule kin jong houin themcha kaga seinom in, ipi hijongle, athi chu ichohing thei tapouvin, thaneina inei thei tapouvin, hijongle, alou thei louva tuna chu, u le nao hung kalson ho ahin, chule, aum ho ahin. Ahi ding ngai koi ho theina ding dinmun. Amit sin che mo. Ka hinna, ka damna, ka hinna, na lungsetna ka chang uvin. Nitin le phat tina, vannoi hi, thina le manna kitong jing jing ahi. Ana le sona kitong jing jing ahi. Hitabang lah a chu hinkho ka man u ahi. Ahinla tuni nikho tah hin, hiche tupa hi minthang nge hi. A hinkho um tapon. Keihon adam ding deiuvin nang hi, hiu jongle. Keihon ka lho jou le, keihon ka tuh thei u ahi tapon. Hijeh a chu tuni phat na, u le nao kalson ho jouse jong. Chule, khosung mi jong. Tu phat dinmun a hi, ka toh diu henlang, ka tham diu henlang, mabana tuni phat kimanchah ding ho hijongle, nangma nei lam kahi uva. Tupa hi ei ding banga ka koidoh thei uva, ka in diuva nangma ka lah uva, phat chomcha khat din jong ka tao kit in ahi. Lungsetna le khotona dim nangma nahi in, ipi hijongle. Ka ngaito sang uva phajou le hoijou a, thilha a chalhah theina dinga nangma hung pang kit din jong, ka maban hinkho nangma nei lamkai din jong ka tao kit in. Ijakai ka thumna ka taona ho hi, keiho thum le tao a lhing ding ima umpon, mihing kahiuvin. Ipi jongle ka thumna le ka taona, ka ngaichat ho hi, nangma na pen teng le ahimo ding khat cha umpoi ti hi, ka tahsan uvin. Hijeh a chu nangman neihin panpi uva, neihin lamkai peh kit diuvin, ka khelna ho banga thola ngaidam dingin, Pakai Jesu mina ka bol ka diuva, ka hung tao ahi. Tulai khangin atamjo hi phai gam a ichen phat nu hin, hilai khosunga in ngah hi akium lou ding. Itu icha, i u nao, aloi apai, kate kanao tia vailhun ding le, vai welcome ding le, vailhah ding akium lou ding. Hicheng hi vangsetna lentah khat kagel in, hichun tu le cha henlang, aloi apai nge henlang, sa henlang, haosa upa henlang, chuteng tahle, angailut, atu acha a u nao henlang le. Kipa, ipu ipan chilzang kang phat chai jong ating. Ikamchang kipa thusei ding le mi welcome ding chang kihepoi. Apute jong, acha jong an choi un. Ka ngaito le, kihettopi lou ngen chang hi. Ahivang a chu la, khanggui a chu la kikhenpi thei lou. Ka chapa kha khenpi na apute ngen chang hi. Hichun, hiti hin akilhasan, akimol det nai le. Hinla na lentah ahung kilang dan. Hitin ka ngaito kei le, akitam si chen, akimo cheh chen, akimo cheh chen dan khat um e. Hita jongle, Pathen phat pha eipeh uva, alungdam sa tang lou, ithei le um diuvin ipa Pathen thangvah u. Kei kapa hi Paite gal a ana thi in. Scott bama long ko lang kimu jou lou tai. Iva mong la mai u jong hi. Avon ma kan bou chu, akilom na u thu, along tah tah kimu jou lou tai. Ahinla, tunin na golpau, na naopau, chapau hi. In luma, kona alungdam sa lhah thei dam ji uvin. Hicheng Pathen phat pha eipeh nau. Jan nan bu lu het jong tunin ni hun thu phai. Nasta me ina va chom u. Ahi din aloi apai ho, ani te ho na ngai lou thei thei nei le. Apa te ho vang nei le, sei ngai lou, i nu mi da lou ka ti jong le. Koi mi nu mi da lou ham ipi ti ham ka pa na ngai lou thei dan u. Ahi din kan po loi pang mi na loi lou na ge le. Kidang ka sa. Tulai gal lai, boi lai. Kama boina jouse nan dalha, na golpau ngailutna nung kal o. Thil loupi tah sei jou lou. Ngailutna lentah nanei uve ti kamu in. Ka nao, ka chapau, i chapau, ka golpau hi. Gol hui mi le. Gol ngailu mi hi ka gel lou. Hichun, athi nung cha jong le, ama jong hin, hetna khat vang chu anei nante ti ka gel lou. Hichun, aloi apai ho jouse jong, akipana, insung mi thal kan phong. Ajou le, ka u te ho, ka pa te ho, insung thu ahoulim tauvin tin. Sei ding sei uvin tin, phat nung ipi nai, akisei loi loi lou, kichang ngan lou ding. Minute 20 tabang kasei nalai ding ahi. Chule tua hi, Thil chom kasei le tai. Tua hi, eu mong lam te hi khang kati pe le tai. Nom tang da tang. Mong lam pa tuni hi, kapa, epa te jouse akichai tai. Tuni Pa Thangleng tai, Pa Thangleng no pa te thang um nai jong le. Among lam pa te, Heminthang akichai nai. Abana khang kikhel le tai tin kikhel ngai. Hichun, nikho kidang, nikho loupi ahitai. Ipi ti kikhel ding. Abana apachat ding among lam pa ding chu tun, Pathen nung Israel a um tai. Athi chu eipoi. Pakai Jesun nungah ding gam sema che ding kei kei le, eiho jouse dinga gam ana sem ahitai, in mun a sem a che ahitai. Dam toh dam nai. Hichun, eiho phat jong, eiho insung program ho, eiho program kichai phat le, houbung mi hon program kilah le, achaina chan akilah doh ahitai. Amaho phat ipi masang eiho hin, seithei bolthei, seiphat chu hijeh in, khang hung kikhel le tai. Abana hin, koipen chun, among lam pa dinmun ahin poh a, ipi ti ham ti jong chu, seiphat le het pai tapoi. Ichapau, Heminthang bana pa chu damna ma jong le, gam choma gam vang lam ahi phat chun, ikhopi dang Israel gam ahi phat chun, hilai mong lam te ihinau, khang khat thung kikhel le tai, ti kanao te ho, katu te ho, pa te ho, nop sopi te ho, nahet u. Thil loupi le, thugil poimo tah, dinmun chu, tuni ho, asei nikho ahitai. Hijeh in tuni nikho in, pa te ho chunga kasei poi, kou chunga kasei poi. Tuni nikho in, mong lam hi iti koma nakisahna, hoiya hung kon ham ti themcha kasei doh nom e. Mong lam hi kum 200 aval tan, ikhochen kei lou hi. Chung mong lam a, upa te ho, thojong te chan lou a chu, iu hin, Kotlin te, Moirang sa, Kotlin khona sa lou chu. 1815, 1815 hi amau chu kum ni in bia la jiu a chulai mong lam hi chu. 1821 a hi chulai mong lam kho hi in chan pan tai. Chan te si ngo om nai pon, vai sun vang chu khulu ya chan nai. Kotlin chu Moirang sa chen nalai, tu ai te Kotlin chu hung nai tu ne. In chi kholui ta hi. I gam u hi, Pathen phatthei boh nau khat ni, i pu te pa te, amu, amu nan het se su hen nang, kho tabang kho lou tabang jong le. Dam kidang ta hi chu, i thanga kon tui ve, i hon, mong lam tui le ni tiu. Kol se la, tui le lin ta kan, a chen mo. Hichang chu thingna khi a jong le, tui la chu lou a, pa ma ho. Kidang ta ve. Ani na, mong lam a hin, songpi len tah tah iti hol, iti kei a la, chamnolna chu, government a sim, rate sang hoi lou. Number 3 na hin, mong lam gam chang tui dan chu kidang hi. Alam lang chang ho, gam chang a ho, tui dan chu, insunga kithot in parang uicha, a ja dai, mihem nang kija. Pathen phatthei bohna kidang tah, ichang uvin, mong lam a kon lang hin, aban i keh uvin, phai gam a in mun nei so kei hi tauvin. I pu i pa khang a, tatkong na kikeh a, bi na kikhu te tun kha la khu sung jong i. Tin ngan chang in i cheng thei tauvin. Leiset khang chu akikhel lou kha. Sam thei pon tin. Hichang thil kidang khat hi. Ahile pu te pa te khang in. Chahsat kulpi Pu Nekholam thi hi 1555 kum ahi. Hiche hi mong lam a hi lompi lomte pi ding tah na chi tai. Tun Khongbung i tun Chilhanjang toh hin lom kigom a. Mong ken i cheng nai poi. Mong ken la choma sei thei nai pon i um. Mong lam te mama i nalai. Hichea khu pengkol dal in, hiche lomkem a khu pengkol hung pha le. Pengkol vei thum gin a hung lou, nunga gollhang hung lou chun, tui le, silki a khu tui le, a don thang tui. Ta lompi lomte na chi khat, khat ta na chi na mun chu. Ahi, chuchan kol gam ahi. Lompi lomte phate a chi na mun chu, lui khe ta mong lam bou in ahi. Chi khang in Tuising a cheng nai pon, Vaisong lompi chi thei nai pon, Chandel langa lompi te amang toh, lompi khat a chi toh. Adang hi, Songpi Pu Semthong khu jong lompi chi thei pon, Tuising a cheng nai pon. Hitabang Pathen phattheibohna gamlui, kholui, khominthang khat chu ahi. Ahinla thinglhang ahi jeh in tulai khang mi jouse i cheng nom tapouve. Khantou dungjuiyin phai gam i hung soh kei tauve. Ngongham a cheng in phaigam a in nei soh kei tau. Hicheng chu Pathen phattheiboh chan Ngongham ga ahi. Tia kasei nom e. Tuni nikho in inaopau hi, ichapau hi, alung namsai lhah doh le, iu jong chu, ipu, ipau, ana hatna gam hi jongle, da chu idalhah lou diu ahi vang la, khopi lintah isu thei poi. Chule, malai bang ahi, ikho bang thil kidang khat sei kit le. Pu Onjang, ipute lah uva alenpen pa hi. Lou a jong hat behseh jing in ahile. Alhom behseh jing ama hin, bu bang phatah a agen bit chan in. Akon a jong ten jo a bu sung a kol bu chu aneh diu hin. Bu thum chan agem gem, agem jong ho chu kot akil tan, ate le jong 30 na tan ahi. Anina chun anaopa Onkhopao, iu pun na pa hin, Pu Onkhopao hin. Lou a chang hi sat aneh neh jin thal thang kama le. Ngalchang alen alen khat akah in. Thal thang a chun. Ateu le, alet behseh jin. Amel se ten tu som le tu khat apah pi un. Malai Saichang phat lai a, Saichang ten ngalchang akap tabang thil dan. Ngalchang len ta. Hichun Pu Onjang chun la sem in, Jangte lakai a sa ding la sem in. Ala chu kabai hat, te pun. Kapa tang nang na nang. Pu Thangthong chun nikhat chun asei, lekha chun, khanggui lekha bon agi ji nai. Kanaopa in, ngalchang lentah akap ta, kin jong 30 katha, hoiche minthang jom tin Jangte lakai a, kei asei. Aman asah chu, o, hun lou an asah chu ngai le, ngainom chu um thou. Kei chun kabai hat chat poi. Hitabang hin hiche Mongham kho a kon. Chulai khang a chun, Pu Onjang sang in kei Pu Onkhopao chu, a-in chen doh chan lom thun nan pang. Hichun, kapu apa Vumjo chun la asem in. Kapa lom lhun nan apang jou in. Kei hi itabang kong in cheng nam tin la asem in. Asem in amauvin khang khat ache ve le kapan. Khang lang a jou dan tuin, bu dung bu dung. Kidang tah khat chu. Houste hi jong la khan tuin gan ki tin tang a kitut nam tin nam tang. Hita jong le, i khopiu hi Pathen phattheiboh chan nau le, khosunga thil kidang dang tamtah sungtu kahe. Heu sisi ho nunga lai kin kahet pin kidang kasah pin tu. Luikhai khompi ning tam, khanglai khompi nunga le, leitol a la jil lai tah va mu in. Vohno hung ho a, a khosuh ho, apa vohno chu van la ja pen, ta pen pen kon chu. Kei mu la chu chu na ka pin dan pen. Chong chu kidang tah hin na. Ani na hin heu hup thang hin. Neo la hi, i u te jong la hin. Let let le keiho sanga mai ni hui avang ta ta, ta pi ni. Ko ta ni na kap la kap tu na. Kha ve ka mai. Mi ma ang pu te kho a yang nei je in. Thil in, insung thu, khosung thu te jouse tam ta hen tin. Ani nang khosung pi na sei pi ni. Hiti hin Mongham a hin, thil jat chom chom ana soi. Eiho pen masang hin, hilai Linkhu chungnunga songpi toh. Hilai a, pi kho ling tama songpi chu, a cha ha men a kihou hon. Hichu ipi tem ta le, icha kon chun. Hiche tui le ni kum si le hin. Ana lut ji uva, kei cha ana lut ji. Hiche kum a hi, tui len lutna ding hi, houbung hon apan ding he tiu la, kena lou, alut dau le. Khu chu mun akai got phat na chu. He Pu Jangkholen in. Pu Thangpu te kel cha tam. Abil tong khat akai. Ta ta ka lut na. Nga dang an kem a lut. Akidang dang su khu a. Hijong la Pathen phattheiboh chan nau hin. Tuchan gei khu le veng, gam le ho. Khosunga malai khanga thil kidang su ho chu kan sei. Tuhin, thil kidang khat soh kit dei khat. Khang khat hung kikhel dei tai. Hung ko te ho. Hita jong le, Pathen i suhmil lou. I din le ding lou ngai. Hi Pathen simsa dei chu la kipomang thei talou a. I kinga them le i u a. I kinga them lou le i u a. Hi hin. Insung mi ho. Khosunga jong hin midang khat cha i cheng pon, tu le cha insung mi ngan chang hi. A tu le cha kiti jong chu, kani son son chate, kani chate, keima ho pinpi ho chate, toh kicheng. Amina tu le cha ti le, angai a tai sei thu, insung mi ngan chang, hui chom khat cha jao pon jin. Na lunglen lou diu hi kati nom ne. Khosung kivai pong boi. Acheng te chu tun Thangboi dalha nang la, a sai poi. Pathen lungset in Dungmul sunga atampi te hi, nei mong ham te kiti. Atampi te, kho jong kho 13 in hoi tai. Hichun Thangboi aboi, aboi la kona po dai pi tam boi pi hi. Atha, atha a kium nalai. Ama bou chu Pathen vang ichan theina diuvin lungmong set um hin nang. Ne thei ne vang toh thei kitoh uvin. Ima lungkham hi. Tuni thil kibol jouse hi, i u nu kholanga khu, aumna langa khu, aba hi akijop ding ahin. Hichun i u nu jong athi ahipon, anoi apa jong athi ahipon, damna nai. Ama bou chu gam chom a um e ti thu ahi na. Hilai mun a chun, iti taute, aboi e ti le, apa te, a u te, avat na hipoi. Tu jing jong Thangboi, naote la jong chu, chapang cha jong, hi jong la tin. Thil jouse ni kivet tup di ni a khatam kiti. Aboi e. Leiset hi ja bou chu mihem chu dei kit le na man ja chu gamtin gamcha isei thu bou. Khuchu lom lama lungkham nei na boi nei na um poi. Hichun i naopau, i chapau hi. Alungdam sa chang le, lungmong sen la dau pe. Chuta le, eiho jong lungleng iuvin, kho le veng, tu le cha, u le nao, nu te pa te. Lungleng iuvin, ilai lungleng uva le, hoilai mun che jong le, abon cha kho cha. Lamka lungleng na phone line. Anu apa ima lou hela tiu te pu na mun. Hilang jo e, mun nu mai. Ai te la keiho jong hi. Hung kal toi langa lung kibol lungmong khosa ding. Kolnga, Nabil lhanga, Moirang sah lhanga, asun dan loi a duty popo sai lang lo ang chena lo ke lo a. Kei lenpi nang go loi ba nang ta ki ta ba nang ta ba nang kalung da ke. Gal ti ba te kem kan nga a chim se ke. Rotation na len lo. Chapang duty rotation na len lo ja. Kana chang hap ka chum chapang 50 val duty. Training ka tha ka sam ke na ta tai. Ki ke ong thol sa bo na. Chong chu keima sa ti hung kipi a, hapta chu ti kan kila na lai. Ta ya ko ai ko. Hala, kan ti tam sanga chu. E la ngai, o, ngam si la no ma no me bu e. Lo no ke lo do, chi de bu do. Ko la nga ko anu, no me chapang bu hon ding. Ni khat la group khat, ni khat la group khat. Pasal se duty. Helam jo ei mun no me. Gu thim sa kam poi thia la ei nu cha ni. Tong min ta. Lam lo ai ki rong lam lang ai ki to cho na lam lang lo ki wa na nok ta na lo bo a te na pil ki bo la na. Ki thei lo sa min nga thu na. Ka phone sui so ka phone na ba um lo tu de bi de lu de mo ki de mo na ki ya na. Leiset chung hi. I lamkai le chakai vang tak si dan tu na. I lam jo lam lo. Ja tu. Ipi na lungleng pi du lungleng hi. Chule na lungthim u jong lhasam sa hi. Kan bu te lungmong sen cheng u te Pathen sin la leiset cheng. Mi chu sei thei lou jong le. Mi chu kimo thi thi lou hi. Ajeh chu i sempa vana Pathen um jeh a mi kimo thi thi lou hi. Ahivang atheng chu i lungdang ko nang kithi tho tho hi. Na lungneo lou de. Ga kipet tilin kanu dim ning um e. Kicha behseh de patang le acha thei lou khu, upa pu khu. In tom na hon lam peng a sung sa jana gi lou ne. Thu hung lung pa nan phone tu sa vo, nu dim ning, phone tu sa. Enu, bola na kicha ning tu. Boi, mei long le. Keini na hung hung ji, ong jo si keini na bol von kei hon de, ta ji jen na pa, lam peng a sung sa le. Ki ka ti hon tam kei mo thei ta bo de. Ipi na kicha nang. Tui ni jang hang 60 ko, a kihal gam pe, Kangvai lang kihal gam pe, ka mong lang nang chu ka pa chang ni pen ta na. Kala, Tolbung lang, Kaprang lang a, so nang ke pe ang ko. India ko sap te ang pa amu da ki ka bun. Koima cha ngol le ya, phai a ke pen cha ke nga wa ko suwa ko ngo dam na. Angol pin o ta ni mang ke ka de. Ama akilom mai bol na. Koima cha cha ngol dong da wa ko lu be de, wa ko suwa ko lu be de na. Akilom mai bol be. Cho ho lu song kung ka da la mong lam kung ta chen ke lo le, ka ko ha sa be second thing me ka te le. Pung makhai kihon la apa si. Nam si ha me nang pa si, lungmong. Nang kiu nung te na ta nem lam te nu pat. Le ko tin thang la mi apa te sa thik tai ke ta na. Pun chu na kipu na ka vel kholom nang le, la a to ka. Kan te be ma ka to cha. Ai ta ka ko hel le. Lungmong se ne le ke bol an chen na. Vem te le, te se ho jong su se lo, su kichat lo be lo. I tu, thingnoi mi ko ja, spy ko ja ko, alim va mai ko. E ho tu, i gam u na da tu mai ji chun. A lungneo lou lou. A lungmong sa na chen lou ti ka chen nom e. Jong le. Khochen veng chen ti vai po la lungkham i un. A pa te. Tuni hin ka da a pa te a thak thak kim na lai. Ma bou chu, sele pa ta i u nu dam na lai mi. A thupi dan nan chu, i u nu Israel a pan sa. Phai long lo, Calcutta long lo, Delhi long lo, Israel, i u nu Israel long. I lo ke sa lo na nan chu. A neo hi lo Israel a um ti na vai ho. Israel a ko vai ho ti tu. Dem te le. Amang chu angol pum pang lo. A pa te u te a nao te hi mi pum pang lo. Ni jin amang chu si lo lo. Ni jin, i kipapi lo lo. Ko yang lo le. Sei dam nom lou dan le. I kipapi lou. Thil kibol jouse i kipapi lou. I kitohsah lou. Amang Israel a ngai tai mo koi mo lou. I chu kholong a banga chu. Leiset chung chu phone a. Hello, te la kilhung chat chat kihou chat chat hi jin. I lungkham lou lou. America jong lungkham lou lou. I chomcha ko le nom in. Ahi din ka pa cha din khosunga. Nekhathang le Othonglun. Haosa vaipo teni. Nangni jan kho le veng jong lungmong na cheng thei. Tu le cha u le nao numei chapang lungmong nom thei. Thina hinna hi jong le lungmong nom thei. Na pu te ho, na u te ho, keiho lamkal a um jong lou. Nisim seh jingkah na no en ni ati lou no, keihon kithei pha lou pia. Nangni phalna jeh a jong hi kho le veng lungmong na cheng thei uva. Thi le min kipa nikho nang, misit khu ni nikho jong le, nangni jal a jong lungmong kim thei jeng. Nekhathang le Othonglun chunga kipa thu kan phong ne. Chule, noiya, Semang Pochang, houbung lamkai ho hin, khosung vaipo ni. No pat tho jeh a jong, kho le veng hi. Pi lhun ta, a kilom lom a, i kipo thei u. Pu ho loi ni ma koi ni, koi jong a chom na tam ji un sei da dan te. Hiti ho jong hi, nu te ho hin ka hi mi loi pon. Ahivang a keiho hi, amo nai kicheng thei ta lou, kicheng nom ta lou. A gam chu ngailut mo nai pon nai. Khang a phat lung jeh kicheng thei ta lou jeh. Nangho jouse jal nang, nangho pat tho jal nang kho le veng hi. Na khosa le, le nom ne le. Iti ki kipa ra ding. Tute ho, naote ho. Ajo ni ne, a naopa ne, na tho a sei in, sei thei jong la. Pu nan dan chu sa na sa le. Iti, ngailut ta nom kham thei ne le. Ka kipa na le. Nangho jouse jal Pathen ka thangvah in, phat nung kipan a la, program hung chen te na ban le, houbung ho, houbung nung, chi thum chi li um ji in, a ba ban hung chan le, phat kichang ta lou di ji jeng. Chujang kam phat cha jong le, phat um pe na chu. Ken chomcha te lang la nam non sot na ti lou na. Chomcha chang na chang ni kan sei, na tau mu le. No kan chomcha na sei te ken chang ka chang ni kan sei, chomcha kan sei boi. Ni jeng ka sei kher nong le. Alhang nung, alhang nung, lungdam nung, lungdam nung, ka sei, ka sei ye. Ipi hon sei khel be sei na ka ging cha pon na. Ichu, ka sei khel nung na ngai nung ti van ka ti lou, ka sei khel nung la, alhang nung, alhang nung, lungdam nung, lungdam nung. Ka sei chu, ka sei ye, ye, ye. Ahi boipi uve. Agenthei pi te ka ve, ama athi pa sang ka ni te ho ka le ko tu jong hi tuni nikho hi. Ani le bana, abana ka nu te, ka pa te ho, agel kit na hi, amo ding ka gel kit na hi, ka pun che kit na hi. Ka jinu thi thi min, hospital a kei ka dalhah hin, heu hi adammo ahin, nangin na umpi ding ahi, ka ti na hi. Hiche ko pa koma hi o, kei hi in langa emergency kin khat um ka che tou vale, ka che tou lou vale kho tai ka ta le. Te banga kidammo kibol ni dalhah got ham ati na hi le, kei hin. Ka che tou tapon hi. Chapang cha kei vangin gulim kona hon. Houbung langa, houbung chairman kei jin ho som atu ta hung thung ho jouse, ei um lou vale a fail ding ahi ji hin. Hilanga ko pa ka um pia le, nikhat ni ni, Sunday nikhat ni, o fa na bui ahi ji hin. He o, kei in lang ka che tou ding hi, ka ta le ama hi. Ipi bol a ni dalhah got ham, ati. Che tapong ka te, ka ti, ama helou ka hin, ka kithim got hin. Next Sunday ni masa chun doctor pa hung hin. Doctor pa hin. Nupa hi, TB lou ni asah hi tiuvin. TB lou ni ahile, ama hi asunga tui aum in. Tui hi ilhoh lhah thei hi ve. Hijou tile, Tuesday ni le, le che thei tauve, ati. Hicha ahin. Kei jong achuti Tuesday ni a potdoh thei le, Monday ni le kei ka potdoh thei e. Kati Monday ni hin ama helou ka kilhim lhah e. In lang ka lhun hin ka loinu in phone in bol he u abui tai, an tin. Kei jong Monday na hung kum sung ka tel gari abon in. Jana ka hung a hile, phone lan langa, kei ne phone um amang gari in hol pi in. Kei ne phone gari hol pa ka hung ahi in. Amang ka hin dep tapon. Ka loinu. He u. Ka um in nang la ko, la hol hol jing e. Hospital a kon pen a jun tha ka chi do ka mei na ke hi ko ji. Ko lai chi do ha ma ti ji. Ji nam ta le a pui le ding. I le ding ahi. Hela chu si ka sei masang ko pa hi ka pi nu a hung bei jo va hi ama hi ke pa ni tan. Ka ni men. A jun a lhip chim sa, mun jo a hospital te lhun hi. Ka ni te ho jouse chunga kipa thu ka sei jin. Tuni nikhon ka upa lung chunga ka houlimna ahin. Ka upa chunga hin, ka upa hi lhase hih in. Ka jinu chunga hin ka upa nu lhang in. Hospital a hin ka jinu hin. Pi sem ta le doctor pa koma hi. Ka upa hin, in a kei ipudoh tauvin ati ti jing hi. Anatna chu ivetna hile, hospital a kona pudoh theina ding lampi umlou hi. Thi thim hin doctor pa koma, doctor, ai tha jong apang dih poi, atia le, ka upa hi lunghang hi. Ipi bol a chu chu nasei ham. Ei in nang kichi doh nom ta ti le, nadam ding kidei cha chu la ja kisei chu mi ka jinu toh akinah lou hi. Ama bei nuna ka jinu jong, heu ka mu ngam poi, hospital a iphoh e ti. Pi nam ta le, adam ding nadei cha ja chu nasei ahin, aman, adam ding adei lou hi, nu mo se da jingkah chu, in a ka kipui lut hi, in a amun. Ahile, heu pi hi adam mo a, ijan lai u sangin, ahung bei a le, amel ahoi joi ti. Ka kipah lheh hi. Ama hospital pi la, amel dup jing. Pungkal khat bou kichol u hi, aumpi jouse hi. Akeng kime, akhop kime. Aman ahang kiha me thei lou, ol cha cha kijut jut ham me ham kihe lou. Kichong kichol thei lou hi. Ahinla tuni nikhon ka upa koma ka sei nom chu. He nite ahin, nanaote he pate ho ahin. Ka chung uva lhase hih in kati nom ahi. Buipi thei chan a kahin buipi uva, jen thei chan a kahin jen a tuni a hiche hi lhung hitauvin. Kei jing jong nopmo kasa lou ve, ipi jeh ham itile, nangin boi, nei dalha hi banga kina a, nati ahinla ken, doctor pa in, Tuesday ni napotdoh thei tai, tia kana dalha jeh a tuni nikho hi. Doctor ahin, Salbung muna jong, lha a, langa hung da thei hina, hijongle, kamchang khat, kamchang ni kanei nom jeh a, hicheng gam a hung kikalson na ngailu jal a, hung hi jeh in, nanaote ahin, nadalhah cheng ho hi, nachunga nalhaset lou ding ahi, ti hi masapen a kasei nom ahin, hichan chu hung hi in ti sei kit ma Pakai min kingaidam u hitiuvin, ka upa chunga hin kadalhah jal a ngaidam kakithum nom jeh a chu hung ding kahi chan chu tante kipah e. China chu hin ong. Masapen in, china tu tin, thil chom, thil chom, vannoi leiset boina tamtah um nong le. Tuni nikho a, i tupau, i chapau, i sopipau jal a, nong ha mu kha lou jong, amu ding jong hi kagel doh e. Hijeh chun tuni hin khopi thalheng in, ahung ho jouse lemna chibai kahin pe uve. Abana, Nongham hi kholui tah ahin hitan, Henglep constituency a dinga jong hi senior pen in kahen. U dang nao dang chu tamtah cheng nante, hijongle chahsahna kikhai lou a dinga hi, kei lah dan a hi senior a kakoi. Hiche chu lhangpi a mi lui jat ham khat nahet ding jong katahsan in. Tuni hin kasei nom pen chu thil dang ahipoi. I chapau, i tupau chun ahin, thilpha bol ding ho jouse jong bol nom tamtah um jongle, bol thei dang um tapon. Atehsana, khosa kholhang tuni nikho a phat man tamtah hin dalha a, hung ho jouse jong nachung cheh uva khosung khopi mipite ho thalheng in kipa thu kahin phong kit in ahi. Phai lama kona aloi agol hihen lang mi somchan ding hijongle, tuni hin program khat na che talou ahi. Program ni a hung che ding hijongle, lhakhat in thotho uve. Hichun, tunia, ama chungchanga, sum le pai ana senga, thao le jung ana seng ho jouse jong, nasen ho, Pathen in alam chom cheh a nahin phong u hen ti jong chu kasei nom lai in, ahi chu, eiho hi thina tu jongle, Haokip ho hi dan tamtah. Tuni nikho in langkhat a, Heminpu hi koi ahi jing, achung chunga thusei jong kahin hepoi. Ahinla, pute phat kiti ding a chu kahin het ding. Ajeh chu, eiho custom eite uvin, thi nikho a pute kilahna lou mihem ho chu, mi ngaidan a, aleng. Penna bul umlou ham, ti ho jong hi mi kon khat in ahin sei jong le, jeh thei tabang khat, ilou ta. Ban khat jong lengdoh ji. Tuni hin kaven. Pute langa kona jong, sakeng khai khel in, cha hung nati jong kamun. Amaho, pute, hung kalson ho chunga kipa thu athum ven kahin phong kit e, community te ho thalhengin. Jan lhah phat in, Sarbung a kahah bol ahi ti. Aboi a kipan hin, ni thum. Tin te. Kei jong ngailutna jal in bol thei nei jong leng, agang pakhat kahi jeh in. Apu khang a kipat, apa, anu, ama khang chan gei hin. Kimi then nang kimi mo jong le. Mopohna hi. Tuni chan hin ahi kiti nei le. Tha le jung, sum le pai nei hi jong le. Ka lunggel le ka ngaito a ka tha ka sen pa hi. Ka ngailutna sang pen hi ti ka gel jeh a chu kei jong. Ho ka sahna thu a. Ka bol thei pen ti chu, hichu chu ka sen chu, tuni nikho a hemil chunga hi. Na gangin, sana dangka na pi u hi ka le. Ka lungthim le ka ngaitona tha ka sen ho hi. Nang jong, na tahsa lungdam sa um jong le, na lhagao lungmit in jong. Ka gang hi, ka pu khang a kipan in, ka khovaipo ahi nai, ka he nai ti hi na he ding jong hi. Ka geldoh ji. Ahinla. Tuni hin. Ka kigelna hi tin ka gel ji. Seinom tamtah um jong le. Program hin che le. Ka dei ka sei thei lou hi ahi. Phat kahin kila ahi. Jan lhah phat in Sarbung a. Akivaihom chun, houbung jong kihetsah lou. Ajeh chu hilang program ahi jeh chun. Inpi khat, chenna jol a in khat ahi jeh chun. Apa te hon, haosa, haosa te koma report nei thei, report lou mai thei chu kahepoi. Ahin, program tum jong aumpon, angailu a, akhohsah jouse. Ni chen pon sil kathei pon, siki muya kathei pon. Hitabang chungchang ahin, abol thei chun cheh, ahung bol uvin, khovah kei in akitum in. Program hi in langa toh ki connection lou khoh tai, ti hi keiho kihouna ahin apa te ho le. Phai langa, agang te ho, kihouna ahin. Ho, tuni nikho te ho hi, lunggel ngaito kanei uvin. Hiche chun. Ima kibol thei jong le. Thua kivaipoi in. Houbung te ho, lai na kila tan. Tohkhompi te ho, lai na kilan. Kilum dan hiti ahitai. Hijeh chun, itoh ding kin cheu hi, tunia hi, eihaosapu chunga hi, ijan hao jong, lungthim isen hao jong, last upai a ama chunga thilpha bol ngai kigel diu ahi, ti hi, thuthot hung kinei dungjuiyin, khosung mite ho jong, pan nana lauvin, natoh ding lom cheh toh vai kikhom dungjuiyin, ikisei ngen ho hi kangaito le. Tunin, phongdoh lou thei kahipon, katahsa kholanga kaum vangin, phone a ikihe uvin, phat mang ding hen lang, kholai ding hen lang, thorang, futsal dinga, nute ahin, pate nahiuvin, department nahiuvin. Hiche jouse hi, mihem hi, sei kimanna hi, manna aumpoi ti jong kagel in. Hiche na thilpha bol u hi. Tuni nikho a, itupau, ichapau lung chunga hi. Khonung khoma jong le, ama chunga hin thilpha bol le tol nabol theina pha um talou. Tunia itoh ibol jouse hi, Heminthang ngailutna jal a, ahung kalson ho, agari hin tu ho, ijakai, ahung khah louna hung ho, chol le nanga nung ho hi ngailutna sangpen hi ti kamun, ahung ho jouse, namimal cheh in namin u kahepon, ahung ho jouse, kalimnau, thuthot kahin peuvin. Hijeh chun, program hung kipan hen lang le, lhanmol lou hile, hilai nangma, idan u le imol u. Abeh beh a mai jeh chun tua hi kasei lou le, anu le kei pha kichai. Thil chom le kaman na ding u, kaman lou lou na, loi le gol hon mang nante. Hia chu kangaito un. Katou a kanai kahi chu le ha. Kakigel a kamang tou a le. Tuni chance kalah lou le phat kanei le ti chu kei le kei. Posa le la kong ding ahi. Thusei them jong kahi pon. Lasa them jong kahi pon. Ipi chu hijongle. Tunia phat jong um behseh tapon. Program committee hon pung khat na bi ni vai, pung khat jong hin bu ta. Hia chu, program hung kito vang lah le, chi reng in ve ta. Hiche chu, kama het jeh chu. Kan kimasei tan, ipi jongle tuni hin, ama chu ma jong. Ibol thei chu ni. Tha le jung sum le pai se lu sum le ngailut na sang pen na sim le ti chu kaphongdoh in tin. Thilpha, loi jouse chunga Pathen in, itoh phat ma Pathen in, bu chet aven kakipah e chan kitante. Chiu teng le, la khat na hol uvin lang. La chu ana sao tin, program aban ban cha ana che ding ahi in tin, program a la kiti pen hi kan sim doh nung ten ana hol diu ahi in ti. Athi nikho, 4/10/2023. Akivui nikho, 5/10/2023. Kivuina phat, 1 PM, kin thempu Semtungnu. Ichang hi ahin. Conduct ding ahi a le, Mister Thanghou, ME Chairman, kipatna la, houbung la number 271, thina lui gal a, khopi hoitah aume. Tute phat, inneite phat, department ho phat hung hi in tin, lhahdoh, in muna kona lhahdohna, kin thempu Upa Letkhai. Hiche chu hung hi ding hi in tin, program i kimanchah ding dan alhangpi. Anoi a hin, ahinkho thusim ijakai akijih in. Hiche hi kei conduct hina kin hin sim lha pong katin. Program jong akihom in, chutoh kilhon a chun, inneite phat a asei diu tamtah um ahi jeh in, hiche jouse kin sim louvin, phat nei ding ho ahin, ahin sim lha uva, ahin sei diu tante. Hipa chu, ni het diu va gasei lou hi in tin, ipi hijongle, program a hin, lhan lama, hipa hin, min phat na chu aum pon. Hijongle, kin thempu hin, kot benga kipan a hi ama thaneina kipe ding ahitai. Hipa hi i het diu hi in tin, ajeh chu sakho lampanga eiho houda beh a achom chom i nei kha jeh uvin, insung alhahdoh chan hi, ECA houbung mi in i mopohna hung hi ding ahin. Lhan a vuiliamna vang chu ahi a le, Judaism sakho ho in ahin chepi diu chu i che ding dan u lhangpi khat chu achomchom tah i gasei doh hi in tin, tun i ti ma bang uvin, ipi hijongle, la chu ana hol uvin lang, la i sah jou jou chule, program ho jouse navah tah a i chai theina diuvin, kipa thuseina le panpi thumna, Upa Houmang Alkhongbung, aman in neipi diu, teng le aban bana neipi jong diu tante. Aloupi jing koiman sei jou lou. Chua ni lhum ngai lou, thimna jong pul ngai lou. Chungsana khopi nomtah a chu. ngailha thei dinga, Pathen mapuina ichan theina diuvin Pathen koma taona nei ute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna le nangailutna long le hel nei umpiuvin, tuni hin hiche katupau, kachapau, ahilouleh kimkhat dinga kasopipau, hintin, Minthang ama hinkho chungchanga nangma thutepna, nangma vaihomna hung lhun tah jeh in tuni hin keimaho in vuilimna kin a program neocha kahin bonte ho hi nalung-oina banga chalha thei kahung hina diuvin nangma in neilamkai diuvin napanpina kahin thum ahi. Tuni nikho a hiche program kapat uva pat a, achai tokah geiya nangma mapuina a kachan uva, chujongle program a mi chomte ho jousen jong namin loupi phongdoh a, hiche tuni hin kasopipauvin eidalha tau jongle, nangma lung-oina kasuhkhah nau ahi a, chujongle dalha insung mi, khosung mite, houbung mite hon jong lungmonna le lhamonna kanei theina diuvin nangin ka program chomchau hi nakhut thenga neibom uvin tin napanpina kahin thum in ahi. Nasuhhat lou hinglel hijongle tu kakipat kon uva, nakoma kadei kangai kathumna ahin, mihem kahina a kona kaseikhel kaseival hinglel ho neingaidam a, kaseikhahna chang khatcha umkha ahile, athah a phatthei neiboh peh a neimalsompi ding ngaichan, Pakai Jesu min theng pana nakengbul a katao ahi. Amen. Taona lungmon umtah ineipi pau, Upa Houbang Jan in Pathen thangvahna ipeuvin. Tun program aban a chejom jing pai utin. Pute phat akiti dungjuiyin, pute langa houlimna na ngailha utin, kiphat lam le lela, chomcha, chomkim tah a sei dingin, pute, ngailut umtah, pute phat ipe uve. Sopi u le nao te ho jouse, tunia tupa vui thei dinga, mi kikoppi ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Le program hin tong hon, pute a phat mun ding hin ti thei uvin amaho chunga kipa thu kahin sei jin. Tunia pute mina hung ding dinga hi, kei chapang pen kahi in hijongle, ading dinga lom ho hi vui lai hi jeh in ahung thei tapouvin. Pute ho chu phabep khat umna in, tuin jong kapate ho, ka ute ho aum tho nauvin. Hijongle, hiche ho lah a chu, atatai kahung kihol uva ahile, kei chu anaidom pen dan a kahung um jeh chun, kahung din ahi in. Hitia houlim kha jong kahi poi, hitobang phat mun ho jong hi kalona apatna hi nalai jin, isei khel, igel khel kaum jongle, nei ngaithem diuva kahung tao hin tin. Kei koi hung kahim ti hung kiphong masa ing kating. Sopi u le nao te hon nei hethem le seh lou mai thei u ahi in. Kei jong phai a pat a galjam a hilanga hung kahi in. Keiho hi tua ivui ding pau, anu, ka u Niamneilhing hi, kei sangin chapang le kacha deh nalai ahi. Akhang dan chu. Apa, apu chu kin heu kati nalai ahi. Hiti tobanga chu khang hi themcha khat um kahiuvin, chuchu themkhat in sei ing kating. Kapu uva hung kikhen nalai kahiuvin, kapu Onkhule chun chapa ni neiyin, kapu Thongdong le kapu Onjoso ahin. Hiche atahpa kapu Thongdong chapa li lah a aneo pen Seilam, kapa, keipa hi Seilam ahin, ama chapa tahpen chu kei kahin. Ahile, kapu anina, Pu Onjoso chun chapa ni neiyin, Pu Letthong le Pu Henthang ahin, keiin hepa kati ding tai mo. Ahile, kapa Letthong cha chu Upa Vul katiuvin, ama sangtah ahi vang kihon, Upa Vul, Upa Vul katiuvin, amaho Israel a che gam tauvin. Tuhin kapa Henthang chapa, ka u Longsei aumin, ka u Henmang aumin. Ahivangin amaho hi Thanglong a aum uvin. Janlhah jong chun thal kikapna New Keithelmanbi langa aum e ti chu nana jah diu ahin. Chule vale avui phat chun ama an del thei tapon. Phone ahin bolin. napa te ho toh, nao te ho toh, kihouto uvin lang, pute phat chu nahon nani lo ding ahi ati le. Keiho jong chu kahung u ahin, pute ka um nauve, pute, ka thupau vui dingin ka um uve. Ti vetsahna dinga chu kahung u ahin, injong din jong, ka thupau hi, ipu ipa te thusei tabangin, thikhai louvin, donthi ta jongle, pute hon akivui theina dinga, lungman, banman dalna hilouvin, akivui doh theina dinga chu ipi ipi bol thei ham ti chu kahin bol mai mai u ahi ti hi insung mite hon neina hetpi diu ti chu, kasei thei dol khat a kahin sei hin tin. Tupa hi keihon jong ima kabolpi thei pouvin, kakilhonpi pate ho, te ho chu hung doh uvin tin. Pon khat in hin kho uvin kating, keihon jong, kei dinga jong ama hi kahet le, athi nikho ahi hitan, nidang kakihe kha behseh hung pon. Ipi chu hijongle, tunia hi, puten kabol thei dol uva, themkhat kahin bol lou chu, kipah tah a, insung mite hon neina sanpeh diu, chule katupa jong, damtah a kivui theina dinga hi, pute ho phat chan chu hung hin tin, pon kahin khu le keiho phat hung hin ta e. Pute hon kahin tom nau le kahoulim nau chomcha kahin sei tante. Amen. Pute hon, ichapau, inaopau, atupau chunga, i custom dungjuiya sei dinga kilom, bol dinga kilom, khankho, ijakai, phatecha ahin bol thei jal uvin, amaho jal in Pathen thangvahna ipeuvin, Pathen in pute ho jouse damtheina piu hen ti chu avel a kasei lou ahi intin. Tun program nalut bang kit utin, inneite phat akiti in, inneite phat na hi, koi in alo ding ham, koi in aman ding ham ti chu ihepouvin. Hijongle inneite lah a, amang ding hon, nan man tou tou diu hung hi intin, nahung kichai na pa na mi chi jong ti diu hi inte. Amasapen in, tuni nikho a, kathi nau, kaman nau chungchang a, ei lainat uva, hiche aum talou, Minthang kachapau, hung damsa uma, hung kalsong, u le nao, pi le pu, tu le cha, sah le lhang, sah lut tah, gol le pai, ama loi le pai ho, ichat le, bet salom ma mai lou le, ipi ti vang, amaho ho side, dai inside langa pat a hung ho, hijongle. Tunin, nabonchau chunga, insung miten, hiche phat mantam tah nahin suh uva, keiho hisuna, kana nikho, lunghemna, pudouna nikho, neihin puhpi nau chunga, nachung cheh uva, Jesu min in kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh uhen ti toh, kahin sei tha hi hen lang. Abana, tuni nikho hin, ka u in hin sei masa le kati le, aman, nang hin sei masa o ati le, kahung din ahin, kagel a le, thusei them lou kahi jeh a chu phat in pe masat khat tou hin tin, ken, kanop lou hin sei ing kati, aman, ahung hom lai chu, ahin kihuhdim ding, himai ahin, ana koipeh jeng kati, hichu hin tin, Ahile, kati ma bangin, tuni a, tute hon, atupau, vuilimna thei dinga, ei custom dungjuiya, iti sei ding ham, chondan, toh dinga lom, bol dinga lom, nahung bol nau chunga, nachung uva, kipa thu kahin phong masan ahi. Abanin, tuni nikho hin, houbung langa gasei dingin, ihetsah ma bang uvin, im le sei kibanga, tunia umlou nu, umlou pa, ka u nu, anu, ka u nu hi, pute hon jong nahetsah u ahin, amaho hi tahsanna lampanga Judaism ana hi kha jeh uvin, ka u pau jong Judaism in ahung lut tan, Ahung lut ta lhon chun, achate ho jong amani khong chu ahin housah tauvin ahile. Tuni nikho hin, hiche dinmun hi ihung lhung kha uvin. Hiche chu ipi chu hijongle, hitabang dinmun a idin jing lai in jong, khosung hina le houbung sung hina jal a, ngailutna jal a, houbung hon kilom tah a program nei sempeh uva, sah le lhang a, houbung ho jong hitima chu, hiche kin gona nahung lhah jal uvin, nachung uva kipa thu kahin seison nalai in, abana, eiho houbung ho hilouvin, Judaism sakho langa kona jong, hiche a funeral program ti dam mang thei dinga, pan la thei dinga hung kalson ho chunga jong kipa thu kahin sei e. Chutah le ama hi, aumlou got vel a apat a chu, anu hin kakihou lhon a le, aman asei thupi pen chu thil dang hipon, keiho Judaism ho sakho dungjuiya, kho le veng in natoh ding dol natoh le, keihon jong katoh ding dol in neitohsah uvin, ana phalpeh in, ana tohsah teitei in ti khat, ahin request jeh chun kanel ngam pouvin, hichun tuni in u le nao in gel leu chun iti dan a haosa te hi a, ahilouleh anu in jong mun chom a dalha ta a, anu jong mun chom a um ta a, naote jong, a unu jong, hijongle, eiho kium ta a, eiho thu thum kibol ta le, ti jong chu lunggel ana um mei thei ding ahi, um jong um ding ahi, hijongle, hiche chu igel vang uvin, ahung kigel a chu ipi ham tile, Pathen jal a ikitoh diu, ikichom diu, ihoi diu, iphat diu, idei uvin na. Athi chu ithi tauvin, ithi tauva le, kipah tau hite, kichom tau hite, ikina kha uva jongle, ikina vang chu ikina pouve. Kilunghei u te, tia, iga seidoh nom jeh a chu, hiche hi, hiche thivui ding chungchang a, jou phat le jong, ka un jong seithei chan anei a jongle sei thou vin tin, hiche a chu, tuni a hi, houbung ni hung kisuto ihiuve. Judaism hon jong atoh ding atoh diu, eihon jong itoh ding itoh diu, khatcha ikilunghan to lou diu, me siva, kipah siva, hiche kin ko hi, iman diu ahi, ti hi, iga seidoh nom hi hen lang. Abana, Heminthang ahilouleh, hiche insung ngailutna jal a, ama kin le dong a, hung kisa lal a jong in kasei tan, tu le cha, pi le pu, u le nao, sah le lhang a hung ho, hi hen lang, Salbung langa hi hen lang, hoilai hijongle, ama hi, amitmo bel bul vang ahi, min hatah a ngailut dan khat ana hi in, min angailutna pa hi ana heta ve le, ichan gei in aphachom talem, ti hi kangaito a le, thomha um kasa lheh jengin, ajeh chu gasei ding eiho, Mongtham thusim a jong hitobang hi umkha behseh in kahepon, apa umlou chung chun kei foreign kaum lai hijeh in kahe nahepon na, jan lhah in ama tumpun in choi ho bang chu kangaito a le, Salbung langa ho jal 90 len pha chu. Ahile hilai a hijat pi um kit na kangaito a le ama hi jami valpi asuhto ding na min na. Tijat um tah khat. Ha? 335. 335 na. Tua iseidoh lona chu dang pon, hichan gei a chu min angailut ahi. Ngaito a le, da um sa lheh jeng uvin, hijongle, eingailu ho jal in Pathen ithangvah uvin, eihon la peh be ding, ahilouleh, bolpeh ding neipouvin, hijeh chun Pathen in, kachapau nangailut nau, le keiho neingailut nau jal in, phatthei, tumpun in choi ho jouse chunga kipa thusei pumin phatthei boh tauhen, ti toh iga seidoh thanom hihen lang. Abana chun, athusim hi chomcha kijih pa hi jan in, bol thei dan dan a suh thei dan dan a hung kijih hijeh in, keima man hin simdoh jeng kating, Mister Willis, okay. A program lang chu ajou in conduct in ahin sim tan, lai hin, le Mister Willis Heminthang Haokip. Hiche lai a Heminthang hi apu in deisah tah a asah Heminthang ahin. Abana Willis ati pa hi apa in deisah tah a asah. Willis hi apan deisah tah a min asah ti. Abana chun Hal El ati kit uvin na. Hiche vang hi Judaism sakho a min theng iti dem khat a chu hung kisah kit ahin. Hiche Hal El ti jong hi ipi nasei na ham tia ka unu chu kadoh a le. Thangtheng tina dan amin boi na. Khutia le min ngai tah nei. Tua gasei lou nau chu le. Akideisah pa chu na. Amin hoi dan pa le, aman apohdoh lang pa hi. Kamo kasah jeh chu, kasah se ahin. Ipi chu tale kum 33 le lha 5 val jal hi adam in. Tunin leiset hinkho kichai tan, athusim lai kijih dungjuiyin chomcha hin sim lang inge. Umtalou Mister Willis Heminthang Haokip hi, date 25/3/2019 kum in, District Headquarter Churachandpur, apute District Headquarter ana um lai ahi na. Chulai ama hi ahung penna dol u chu Pu Lungkhel sunga Thangbuh te sunga peng ahi. Hiche hi janhi phat jong akijih lai chun apute ho toh kihou a le, apute hon asei chu achom deu khat asei uvin. Khulang Israel langa hon Thangbuh ahin tiu nai le. Hichea chu amaho sei lou bang lou a, thil hung kijih pa chu kan hilchen hihen lang. Anu, Nu Lundi Nemneithing le, Nemneithing hi Pu Sothong Kobul le Pi Lamkholhing tutua Israel gama um chanu tahpen ahi. Penpi sopi ni, pasal ni le numei khat. Jin amaho chu, khatna chun Missus Joyce Beichonghoi, wife of le Kholal Baite Israel a um uvin, abana tunia thipa D. Willis Heminthang Haokip hung hi in, abana chun Nekman Harry Thonglenmang Haokip ahin, ama hi Pu Minlou, Pu Sothong Minlou ahin, abana Avial Haopilun Haokip Israel a um in, ama jong hi Pu Songthou, Lailangphai a paneo Minlou ahi. Hitoh kaseidoh nom in, abana chun athemjilna lampang ahin, ama hin class 8 a pat in 6 chan hi Saint Mary's Tuibong Churachandpur a akai in, class 10 hi 2007 in achai in, 7 a pat a 10 chan hi Greenwood Academy a ana kai in, 11 to 12 hi Churachandpur College a akai in, graduation hi 2013 in Goodwood College Shillong a Meghalaya a ana kai in ahi. Tunin a school kaikhompi, a college kaikhompi, aloi le pai ho jong ahung e ti thu heuvin. Amahon hichan geiya ngailutna bol anei nau chunga jong amaho koma avel in kipa thu kahin phongso nalai in. Ama hi gol le pai hoithem tah le u le nao, sah le lhanga mitin jouse, le loi le pai sema mi tampi toh kihe a hinkho mang ana hi e. Apenna apa Mongham Inpipa in achesa 2009 in, 2009 ama hi 3rd January hung hi ding hin apa e, aphat louvin ana molemsan in, Mongham khopi, Mongham khopi Henglep Subdivision a ana kivui jin ahi. Sakho le hougut tah insung khat a hung seilen ahin, tahsan lama Judaism ana jui uvin, apa in ana dalhah jou achesa, apa in ana dalhah Jo achesa December. December 2020 kum chun anu le asopi chengin Israel gam jonin ana cheuvin, Willis Heminthang hi chapang cha anei. Hijeng vangin apa Thakhel in Monglham kho haosa ana pu in ahi. Hiche haosa ana puna ahin apa neo te ho ahin, khosunga VA ho hin phatah in ana kithokhom uvin, khosung vengsung vaipohna hi ana potup thei uve ti pa hi gaseidoh nom e ahin. Gam le go ana ngailu, ana ngailun, gam ngaila Monglham Vangkho Churachandpur Manipur kiti la khat jong ana semin, YouTube a akikhumin, hichu Lamneithing in asan, angainom um uva le, ana ngai deu chun gamsung ho jong milim alah uva, ala jong hi ngaitah khat ahi, ti chu gaseidoh nom u hen lang. Hiti hin lungpi geltah in api, Monglham haosapi, Pi Ningjavei toh ana umkhom in, date 2/8/2023 ni in api in ana dalha in, tuni chanin Monglham khopi dalha louvin ahinkho thum keijin Monglham pa hina in ana um ahi. Hiche kah lah hin api toh um got diu hilouvin, ani te ho, henlang apa neo te ho, henlang akoi akoi na sim thei toh lah ana kisim ahi. Ti pa toh gasei tha hi henlang. Pindol in tahsa hatlou tah le, aneo a pat a sum le nei mi ahi jeh in, vel ijat ham khat hospital mun chom chom a angailu anu le apa, u le nao, chule insung mite jal in ana kijen jingin ahi. Adammona sung le in ahin phah kit jeh in, date 27/9/2023 nikho in jan Tuibong a ana kijen in, doctor ho le insung mi chule angailu chengin hatah in ana jen in ana boipi uvin hapta ni sungin, chujouvin Pathen in atipeh sa nikho thim toh lhonin, jan hi date 4/10/2023 pung 5 vel in, angaichang insung mi, houbung mi chule muntin a loi le gol pai dalha in, eina muliamsan tauvin ahi. Hiche thusim chomcha lah choma isim u ahin, isimdoh thei chu nung u chu ahin. Eina hiche kah lah hin, ama kijenna chungchang a hin, neokhat kaga tahlang nom chu, ama hi mipha, mihoi, ahilou le tampi chu um jongle, alung akhoh in, mi thu angai hih in, athu ngailou jeh a hi tuni a hi, hiche dinmun hi idin khah u hiding kagingchan, amu kha jousen angailu in, aphoh in, ahil in, ahinla tunin akihilna, akiphona ho hi jat a ve henlang hile, tuni a hi kipah tah a, golnop loupi tah a ibol thei mai thei ahin, hinjongle hiche chu ana hitah lou jeh in, komo lheh jengin, kei jeng ma tah jengin jong ama hi, ajeh a kahin sei ma banga, apu min lou masa ahi jeh in, apu mel in jong akimun, apa mel in jong akimun. Hijeh a hi ngailutna neitah a kijen ahi. Aban le Pathen ngaiset lou dingin, eiho Monglham te hi Pathen in phatthei eiboh uvin, u le nao jong hi iphachom thim dan in um u, i um uvin, in tum sung jong hi kahet kit lou le, in 500 val lang ti hung hi ding. Ahilou nao jong lang asei masat bang, kho thum, kho thum ti Monglham a pat a umdoh ti ahin sei na. Akhu tia le kho 13 ti le in tampi hi ding dan ahin. Hiche lou jouse lah chu ama hi upa pen hung in alai hin. Aman tam lam ana kihet lou jeh a chu hiche dinmun hi iga din kha ahi. Hijongle, hiche ho chu seisei jongle aphachom talou jeh in kaha sei nom tapon. Hichelang chu, hichan chun hin nga ing kating. Chule, tuni nikho in, achaina langa hung lhung tang kating, tuni nikho hin adih in, ani te ho, ahilou le koi koi hon ngailou uvin, kana kigel u chun, ka u toh jan khat in kakihou hon in, iham tia alem thei ding ahile, tuni nikho a hi, ahung jouse jong an kong umsah ding ama kin bol chai pai pai ding ti toh gon kanei hon le, akilem thei diu hiu hin, hiche akilem thei lou phat chun, ani te ho in, vohcha ahin pouvin ani ti hon, ama min in ankong sokhomna eisempeh kit diu ahin na. Hichu ka ngaito le ani ti ho chunga jong, mipi hijat hung ho hi ankam heilou a kile ding chu nom lou ahin, amahon ka jum nau eihuhpi uve ti tang kate. Hijeh in amaho chunga jong kipa thu, ka chapa lung um pat in ani ti ho chunga jong kipa thu kahin phong ahi. Abana chun, ajo lang le i kile teng u, i sei ma bang in, inkote ho, Judaism ho dinga jong achom beh a bongsa kihon ahi, adang ho dinga vohsa kihon, i neh soh kei diu, kam heilou a i kile lou diu ahi, ti toh i ga seidoh nom uvin, achubana, ajo nung ka upa ma jong ka sei tan, jing nikho teng jong le hin, akilem thei dinga le kini nei nalai diu ahi jeh in, ahung ho jouse, aum thei chan um dinga, temna kahin nei nalai ahi. Achaina kei dingin, nao Minthang, ka chapa ka it mama in. Hijeh chun tuni hin adam ding kati. Hatah in, mihem in bol thei chan gei a kibol na, eima level a kibol ahi, hinla, adampi tapon, iham tia, na chunga na kijanna a, na lunglhai louna, ahilou le ahoilou, aphalou aum kha a, Pathen dei bonglou aum kha a, ahilou le eiho kikal a, tunia Pathen natepbehna nikho alhin toh lhon a hi, ibolkhel aum a le, ikingaidam diuvin, ngaidam kathum ahi. Abana chun tunin, napi, napu ho toh kimuto ding ahitan, damsel in chen lang, nadalhah, na u nanao, natu nacha, nakho naveng, nasopi, nasanggam, nanu napa dingin pa in, hung tao jing in ti, achaina kavailhah ahi. Ipi ham seilou ding kati, ahin, tuni nikho hin kangaito ahile, kachapa Minthang hin mipa minu te hi adol hin thu nangai tave hen lang, ahile, adei dan tah in khosa thei hen lang, ahinkho hi ana dam thei le, tuni nikho ho hi kilhung lou ding, chule pah jong ana kipah ding dan ahi in. Ahinla mihem in idei chu kichang thei pon, Pathen in agon jong hitan tin kati mai langkhat ahin. Ajeh chu lengkum langa pan hin anu te, apa te, ahilou le api te, akoi ham Heminthang ngailu lou hi, insung a hi umlou ahi. Angailu soh kei le ti hi kakipah in. Ahin, langkhat a kangaito ji teng le, kangailu behseh, ngailu behseh jeh uva hi, ithusei ho hi, anom lou ama hi, nakah hi, chomkhat jong ham, kangaito ji teng le, phamo kasa ji in, ahinla mihem a kihi in, iseidoh thu ahi in, ibol thei le isei thei ding chu um tapon. Ahin achai, tuni nikho hi amaho chungchang a adang dang le kihoulim hen lang sei ding bol ding tamtah um jong le, athi ta jong atahsa hi um talou ding ahi na. Chu hi atahsa athi ta jong le, Achaina pi ding ama um pa. Achu thil themkhat sei kate. Kakipat hi. Kaitu chun, Mizo in pute ho hung ding ding le. Kei hin adam lai chun, chun kisei le, achaina lang thim a hin pan kati lou le, themkhat khat hung le lut le le hung kati. Ka unu, sopi ding hi ka ngaito ahile. Aman la hiche kha chi ti, iti kha ti te ahi. Ipi ham, mihem hina dol a kibah lou leu cha cha, insunga an kinei jin, an kihethem pon. Hichun ka lungdong le thim jeng in. Chule, hitima chun hung thu hin ka ngaito hi teng le. Adamlou pa, ana pa chu langkhat a ka koi jin. Hitabang dinmun hin tu ta. Koi in ipi bolpeh a, ahilouleh koi koma chu ipi kasei a, iti ding ham ti hoi ka ngaito teng, mihem hina chun kana thomhao mama e. Ahinla, ka kipah mama tuni nikho hin apute, Teso thusei le, sungkon, Selpi sungkon na, ti tau. Te nahung ding le. Nangho jal in jong Pathen ka thangvah in, nachung cheh uva nei ngailut nau, thang na ngailut nau ho ka ngaito e. Mihem keima kilunggel na ngaito pha hile hin Pathen in, na ngailut nau sangtah nahin peuvin tuni nikho hin natupa nahin jui thei uva, avui thei dinga nahung ka ngaito e. Ka kipana thupi pen hi, hichun nachung cheh uva ka kipana, mipa hina dol in kahin hung kit nom in ahi. Chukit le ahoubung chankhompi Judaism lang ahin, chule hiche khosunga chankhompi u le naote ho ihi in, ibonchauvin ngailu tah in hoile, ibon soh kei uvin le, tuni nikho hin itin mun ho hi ka ngaito e. Athipa hinla imacha ibolpi thei tin, ahinla ahing chengse le ama ngailutna ipanpau hi kei le ama le a insung mite keiho a kon in ilou ding vang imacha kanei pouve. Ahinla nei ngailutna ho jal hin Pathen ka thangvah in, Pathen in chan cheh in ka thangvah in. Hitahen ti jong chu kasei nom ahi. Tun kasei nom thupi pen tah khat chu adang ahipon, insung mite ihiuvin, u le nao, pute lang nahiuvin, sakho langa ho ihiuvin, tuni nikho hin hiche ka chapa chungchang a hin, tuni nikho a kasei nom pen chu, nangong le mitcho hi tupa hi ka tha nom pen tan ahi. Hijeh a insung mite, nangon u angai in ahi, ichapau chungchang a. Ipi jeh a nangon u angai kati ham? Ajeh chu thu le la ahilou thil, mihem in idei a kichan lou teng le, min insung kitomona ding ham, ahilouleh ipi ham thil jat chom chom hi ihin seikhum ding ahi. Jeh le ve a. Ahinla ikijah mosah ding ahi na. Ikijah theisah uva ikidon ding vang chun hiche chu eiho dinga thil phamo tah khat ahin, chukit le ahoubung chankhompi lang ho ahin, eiho houbung lang ahin, chule pute lang ahin, nangho koma ka taona nom kit khat chu adang ahipon. Nahon jong, Minthang chungchang a thil kibolna kitong ho jouse, nalunglhai louna um bai jong, nei kimumo sah ding pa hi kati nau nahi in na. Hijeh chun tunia ama chunga kasei nom pen tah chu pute lang hen lang, hou lang thu hen lang, khosung lang thu hen lang, ahilouleh hung kikhom ho jouse ho jong, chapa chungchang a hi, jouse ma, nangon le mitcho ikisok ngai tai, ti pa hi kahin seidoh nom hin tin, kakipah mama jingin, kachapa hi kangaito ahi, kei vang chun, jingkah kakitho khom teng jong adammo, adamna dingin Pathen koma katao. Ahinla ama hi adam jou tapon, adam jou lou ding kamu phat chun, achesa irai ni apan chun, lungna chingset a kikap kahitan. Pathen koma lungletna, Ahilou ahile, thuh jong na thei, thil nei pi ti pa hi. Kana thum thum ding ahi. Ka kingaito sangin, kei lang hin min mi gilou tah, mi phalou tah, iti mai thei, mi lungkhoh tah, iti mai thei ahinla. Mihem chunga hin, ka kingaito ji teng le, ka lung alen jou ji poi. Ipi jeh ham, insunga, kei le apa neo chu, keini chu apa neo kahi. Ka chate ho, ka naote ho, ahilou, in bahkai, itao te na. Ka jouse dinga kingatna ding, nga kinepna a Pathen in eipeh u ahi. Hiche hung bei a, ama hung hiti a, ka chung uva thil hung lhung ding ho, ahilou, ma khu a ipi kan tu diu ham isei thei lou, mihem akihi jin. Pai ka ngaito teng le, ka lu chunga song chu ma kia gi khat eikise, khum toh akilou in. Hijeh chun ka ngaito ji teng le, ka polal mama jin, ka thuhlal mama jin. Ahinla, mihem kei bol thei ahipoi, Pathen in ichan diuva eipeh chung uva hi, lhaset, engset, muiset jong insung miten bol tapou tin, Pathen jal a lunglen kipeu tin ahilou ahile, kingailut le hinkho joh hin tuni nikho hin, ichapau, inaopau chungchang a hi, apute ho nahiuvin, apite ho nahiuvin, anute ho nahiuvin, apate ho kahiuvin, asopi chang ahin, chule achate ho ahin. Khosung mite ahiuvin, pute ho ahin, chule adang dang ho jouse ahiuvin. Ama a kona hi, ipi ham, kingailutna ahilou le kihetthemna ti pa hi Pathen in eipeh diu pa hi. Igel jing uva, hiche jong ichepi diu ti pa hi, Pakai mina hung jouse kahin tep nom hin tin, ama jong tuni nikho hin mihem hinan ka ngaito ahile, anu ahin, kachate ahin, aumna mun uva lunggel ngaito diu hoi kahisap teng le, mihem hinan ka thoh nom ji poi. Eiho bon akoma kima le, amu lou ho chu ipi nung agel diu tam, ahilou le iti khosah diu tam, ti ahi ka ngaito ji teng le, hahsa chu kasa mama jing in. Ahinla, eiho dingin mun chom chom, gam chom chom hijongle, kisempau Pathen a dinga angsunga um ihiuvin na. Hijeh chun Pathen in ama jong lhamonna pen tin, hilai kin le dong ni ama chunga kin le dong ibolna, eiho jouse jong Pathen lhamonna ipeuvin tin, chule tuna ikoidoh ding pau, ichapau, natupau jong hi lungmong lhamong in Pathen koma kicholdo ding chi tahen ti pa chu Pakai mina ama chungchang a kahin sei nom hinte, kakipah e, hichan chu kahin sei tang. Amen. Insung langa kona apa neo teni hung houlimna ngailha soh kei tauvin, aban chi jong kei nau hitin, tuin via langa ho phat napiu hitin. Chi via langa koi pen alah ding ham. Tuin ho phat kahin pe e. Via lang phat. Ai tu le. Kei jong hin. Ding tam kanei vang. Chu ta pen tin, anja kasei chu nan sei tan tin. Keima personal a kasei ni tau tin. So thara a kasei na ni dia lang. Min chunga hin, itoh khom nau, napa khanga tan nau, BMC ma ka tong sin, tunin nachunga thilpha bol thei dang kanei tapon. Nidalha ta ding jong leu chun, hiche pumpi hahsa hi. Natoh khom chan khompi ho, kan ti, hung bo. Kati dia dana hi kamon ho hin. Kilau di hung kati le. Ati yo tin ko mo kati to kin ai ta. Apha hoi jong hi pon jong le, kingailut vetsahna. Hung min kati. hi kahi chan vang chu chatpa ahi ti hi ka phongdoh nom e. Ti jongle, abol thei Apu neo in, phat chomcha nin tin, asei nung khoh tah a um ahi jeh in, Apu Thangkhojang, phat ti lou ding kiti le la, tuni kipel a le, mun dang ta lou ding ahi jeh in, phat chomcha mang ding nakou ve. Sei ding a mang diu sei chu, chate van sei ta le, Isua bia van sei le ngai ta. Athakhat chu i tho jongle, kin jong. Ama ra hi apu khat kahi. Adam mon jong, siki khat jong kapanpi u pu. Akei jong chu, kum ni kum thum hi, da tol a kive ve jing kahi. Suchop tuchop ti jong hi kana bol thei lou ahi ta. Hitabang dinmun a kahin, ama jong hi, amasa dinmun jong kalung chu athe thou in, kagel gel jeng in, hitabang ham, hitabang ham ti hi, mi hi kalung hi, adam doh ding nan dinmun chu lung in kahi. Abana phatai ding tam ti chu kalung gel ahi. Ahile tu chung hin, khat a. Kei jong kache nom ahivangin, keiho loi hi akilim ham vang a chu, tulai a hi mi tam lai hi, koima jong kisol doh thei nom talou. Hijeh a chu, chate ho la, nangho koma an um mai, nangho la le, ti jongle, mai ti ka, hitabang chu. Langkhat a chun, ama jong hi, kei kapu hi a, hichan nge kitoh a hi, khatvei jong hi vat lom ti mai thei ding. Agel jong le man jong, kiopi thei kahi jongle, kapu ti hi, na tamtah min tin, ngaidam in tin, hihen. Chule, kaga seinom khat, kaseidoh kha lou. Anu hi, Nemneilhing hi, Israel a che ding tai ti hi, numei chapang ha man kaja. Asei so, ti, kaga che u. Jingkah le kaga che u. Kadei masat ji. Nang Israel a che ding tai ti chu lai kho, kaga ti. Aman, hepa, ani kho chat chu kihethei lou e, kalung thu chu, ati. Hichu thupetna kanei thu. Hicha chu. Hoilai su ding i jong chu. Tupa hi, loi khat neisan lou. Hi, kati le man. Hepa. Yo, mission lou mo e man, gel lou, mission dang dang hi. Ati. Ale ken jong. Hoilai chu mission hilou le. Ama lung kidohna khat chu ngaito hon lou. Loi khat chu neisah lou chun. Aloi anei phat le, aloi lou ama sisah intin, ama lou loi sisah intin, hita chu nupa kiti chu thu thu le a, mi su oi bu kati. Ta chu, hita namo be be na nahi le. Nikho khat le nakisih ding ahi. Tuin nakoma amin, ipi adon a, ipi anei ham ti jong nahepha pon ahi. Alim kavet na, amchan kavet na, kache jing lou vanga chu, hitin khosan te ti chu, kaginchat lungtui a, kagasei. Nakoma um jing a ipi anei, ipi adon nathei lou hi. Hia chu, ipi jongle loi hi, neisah popo vin. Tulai koima hiti kati kiti lou, amaho deisah khat chu, ahi theina chan a bol ding ahi kati. Kei jong chu, koi sol lou, mi pu khat, mi pa khat hina chu kagati. Hichu jong kum thum kum li um nalai. Ken kana gel khoh pen tah chu, loi naneisah henlang hile. Langkhat a, tuni dinmun hin hitin um inte ti hi katahsan e. Hia chu hichu chu kagasei. Ahivang ma chu hina chu hepa. Koite ni ucha va tiu mani chu aphetsah. Ahivang, ini achapan hepha lou ni. Ama phetsah thu asei. Hitabang chu ni hi. Ahile, langkhat a, ni si le. Ama hi avela thi talou ding dinmun ahi a chu, tuna kisei lou le ama lungthim a sei ding tampi kanei, ahinla, kagel bang chu seng nang lang, phat ho mo i, in thei a kit diu ahi. Ahinla tuni hin, ka ngaito. Ama hi, hiti dinmun a din lou ahile, jingkah khat nung in, ho ho le, thi thim koma, ama hun a ka gache, ipi kasei em, tupa, nang hin, ima cha le, pha lou ding ahi. Pute eitin kimen a, na pu son eitin kimen am ti hi kin, na pate ho toh, khatvei insung kihou na nei u. Hichu hi sut lang kati, kati. Aman, iman eidonbut pon. Ka kihou ma chu kei chu tu dinmun chan a hiti dai ding chan lou kahi. Hung kijen jen, hung kijen jen na kati a chu, hiche chu kada sei. Hung ti chu nahi in. Ahinla ipi chu ngai ta jongle, sei jongle. Sei thi nung sang sei tho gen chu hita. Asei, kingaito la chang lou te chu hita. Ipi jongle tunin ka ngaito. Chate ho sei ding alom lou sen sei ta in. Ka vet le. Keiho dinga chu ama hi chasat pa tobang ahi. Min thei pai ang keiho dinga chu chasat pa tobang ahi ta. Ama in dam. Hitobang chu. Ka lunggel chu ji nei man teitei le ti kin kana tum kin na. Ka sei ho chu. Langkhat a, alut thei pon ahile, tuna hi, langkhat a te so, ipi sei, lom thei ti tobang chu, hitobang hi, na chu chang ahi ta le, hitobang chu nahi. Ipi jong hiche chu, themcha ka la sei nom ahi. Chule, pate ho, tuin kei hi, mi mo le mi thei le ka tute ho, ka pu hi, mi pha hi, mi phalou hi. Mi lungkhoh ahi, ti ahet lou chu na. Hiche banga chu ken jong, pute ho hi, pute phat ho jong hi, neo thum ho ho, ichan a kahet chu. Pute ho jong pu toh pu la kana len chu. Anung anung vai kei jong chu. Hitobang chu hi. Pute phat lai ho kaven, pate phat lai ho kaven, tu i dinmun u kaven. Hiche jouse jong hi, ka upa hin, chate ho koma hi, phulim hiti ahi. Ichen gu ba pa nai ti, khat ti hin ti ho hi, sei ding ka gingcha pon ahi. Hitobang chu hi, hilai kei, sei thei hi jong, ima he hi jong, hilai ho hi ka sei nom ahi. En chate ho, amaho chu Pathen dan in, themna lama jong agolpa pha ve. Hichu, langkhat a kipa um ta. Ahivanga chu, ka sei nom pa, insung thu lang, in kibulphu nau, kihou ti, khat jong kahe. Ka thei su ke, hitobang chu, hi dan chu, chu hi, tuna sei ding jong, kon thi ding, ama kichaina ni ko ta chu, kan sei jong, hilai jong hi, eiho te hi, ka u Khangang, chan chan le insung thu, behseh, iti chu ni, tuni chan a, hia chu ka ngaito, hitobang ding, khatvei beh hi, chate ho jong jan tin, hile ti hi, ka deisah pen le ka tup pen chu hi, ahivang tuni chan a ken puro thei lou ka. Hijeh chun hiche chu kimoh suhto thei, moh sei thei, thil hilou ahi a chu, hilai pa hi, chasan khat beh kium ding, ali pem khat beh ka bol a tou khom ding dinmun chu, hoilai hi, hichu, kihin, sot lai ka gel lai ta, tu chan a hung sot, ka gel le ka gel lou thakhat ta, hitobang chu hi in, hi. Hitobang dinmun, hika chan. Pate hin kum e lou, apute hin kum e lou. Koima te thi lou hi. Pu Jamdang jong, mathi kit nei, kei pu chu kum 90 lang hin dam. Ama chu, asopi ho koma, phai lang ahi, suhlhai toulhai ka tho ahi. Hiti tan nung a kon a jang lang ahi. Hita chu, ama hu, kana mu a, ka pi jong mu kha lou. Pu Jamdang, Pu Lienpen jong mu kha lou. Amaho in athi le keiho koi in sung hita. Hitobang chu hi in. Ati athi ta be hi umlou hi ve. Insung le. Ahinla tu dinmun ichan ho ka ga be na kai le. Ka pa Lian chu kum 70. Ahile, Ulung kul le, upang sung chu, kum 70 le kum 8. Hitabang chu. Pasu ni hin chan chu phai um kit lou a hat lai na. Lalampu jong, photo ko la leng thei na lai ni lou na. Anu chu. Hitabang. Koima ta te thi um lou. Hijeh chun, Pi Nembubu chu, in vel dunga hi, un vai kipu a, chapang hung cha da thua ma o ta te thi pen. In so la da. Hitabang chu hi, Pi jong, tuna hi, ka ga sei nom kit khat chu. Tute chate ho, tun chate ho la sei nom ahi ta. Tuna hi chate ho, tute ho jouse le, insung mi ho, khosung mi ho, i kitho le, ama hi koi ho thei ding ahi mo. I kitho soh kei uva chu, tu khom soh kei uva chu, ama hi, a koi lou na ding uva, i ho thei e ti hi. Ka ga sei nom khat chu, hijeh chun. Langkhat na jong le sei pa da sei, ka ngaito. Ama hi apu khang a sei kiti na ka ngai ta. Ahin na langkhat na ka ngaito. Khosung a hin haosa hi. Haosa hin khosung a ngailut dan hi. Jat chu ngai. Kati ni. Kimaichang pachat nai pi. Khosung a haosa ho, vaihom thusei, thulen, thuneo, lamdot ho hi, hiche hi, khosung a ngailut dan u, khosung a phat ding hoi ding a dei nau hi, mi na mu thei u dan u, mai ta, hitabang hi, ka mo, haosa ho chunga kipa thu a, ka ga sei nom e. Kan phong nom in tin, sei dinga kilom lou ka sei kha, nei ngai thim ni lang. Tuna lung chunga ka sei lou a le, amai, tha thi kilou le, a thi chen chu kan sei tin. Sei dinga kilom lou, in pa kan sei lou le, mipi ngai thim na ka sei nom tin. Amen. Apu a kona houlimna nei ngai lhau ta kilhon in. Mipi ho henga hetsah chu ipi hijongle, en min nga ta gomin, lungkim le ang lou hen program hi thamang chu kai deu dingin aumin, tuhin anu in phone cha hijongle, ka houlim nom e, chang khat chang ni ka sei nom e ti ahi jeh in, phone a, Israel a kona anu houlim chomcha na ngai hou tin, hilou hen phante. Pha sei ta. Pha sei ta. Amainu, ama, aloi apai, ating le, ate lang ni hen lang, koi lang ni hijongle, tung ni hen, khosung ni hen, houbung ni hen, ka mi pha lou kha um jongle, lungmong ti in, ka lung jong ati chu bo in lunggel jong ka nei poi, ho, mipi ho lungset chunga kipana alen e, dan a tung hijongle, chomcha a, ahung khom mipi ho lungset koma chu kipa thu kahin sei ahi e. Keiho hin ban cha, na lethuh jou pouving kate hijongle, Pathen in na mamona lampi cheh uvin phatthei naboh u hen. Anu kahina in imacha bol jou, sei jou kanei poi, ka chapa hinkho hi katoh jou ding hile. I kipa ding tam, mihem hinkho kitoh thei lou dan chu o. Ana behseh jing e, hijongle. Hichun geiya angailu ding Pathen in mihem hijat na, ana koi ti hi vangpha kasa e. Ka lunggil in ka kah jing vangin ka kipana jong aum jin. Hijeh chun nangho jouse hi Pathen in phatthei naboh u hen ti chu ka sei nom ahi e. Kin boi koma sei nom aum poi. Kin boi. Kin ko. Kipa umin. Hin tunga kiti sangin ana ahi. Tuna suhkeh ding hin sa umin. Iti hijongle khantou dungjuiya Israel gam a kona anu in ahoulimna ngailha thei a eikoi pau, i Pau Pathen, thangvah sangpen avel in pikit ding ahi. Tua hi department ten ahoulimna phat ahi toh kilhonin, department ho jouse kipehna le phat hung kisang ding ahi jeh in, keima ma phat hung kipeng kating. Ipi hijongle, houbung mite ho phat sunga hin, keima individual a kasei nom tamtah aumin. Hiche ho jouse lah a chun ipi hijongle kasei ding topic a kalut ma hiuvin. Hiche khosung le houbung phatna le hoina isei soh kei uvin. Hiche lah a hin ken jong kana ngaito a, kana gel jing, kana seidoh kha lou beh tu jongin, kanaopa, kachapa, kapu neo Hemminthang ahung thi chungchang a hin, anat gim a, apa neo teni in, khosung mi, houbung mite ho koma, program ijakai, ahilouva le in le lou, hethem thei chan hethem a pha ahitai, ti thupi in pi lai uva kana lunggel chu. Ipi hile, Pi Niumjavei inu, isopinu, Vin kho le veng, Pathen phattheibohna in ichan nau chunga, tahsan thu a, ECA, tila KCA, ni kiminbol nauva konin, Pathen dan thenga jineina ana neiyin, chutoh kilhon a chun, houbung mi kitup tah in, sakho khat in, ana dinpi in, tahsa lam hihen lang thu lam hijongle, lhagao lam hijongle, mi jam khat in, ama in, houin, ana ama min jal a kona, dan thenga kichenna ding chungchang a kona houin, thangphong tah a tundoh thei a nom toh kilhon a. Ahouin sunga kona Pathen thu ana jat chapang tamtah. Tun, mi pilhing hi in, ahilouva le ana molden tamtah um ta jongle, ipinu, inu uva konin, sakho thudol a chun, pastor, evangelist, ajat jat, ini kisepdoh uvin, kipa um lheh jengin ahi. Hiche chung chun a, amounu deitah, achapa tahpen, ipinu, iunu, Nu Niamneilhing, ama, hiche khosung mama a, inpi insunga, housapi hina dinga, lunggel ngaitona ahin nei a, anu apa anga ahin dalhahna chunga, ama jong, sakho khat, hin pulun in, lunggel ngaitona ahin nei in, kangaiton, kaven, ate fin polut dan kaven, ama hin polut dan kaven, kangaiton kamihem hin a. Mi tamtah in vang, gelsetna, gel a la chom chom tamtah geldoh jong um inte. Ahinla tuni nikho hin, kapinu, Pi Niamneilhing kapachatna lentah khat chu ipi ham tia ahile kaseidoh nom chu. Ama in, atepi khuni chu, sakho dol a ajui jin, a mission pa chu amin achom ahi. Hijongle, tahsan jal a hingjing Pathen hou cheh ihiuvin. Hichena chunga hin, ajuina hin kavetna hile, atepi ajan, atepu ajan, aji angailun, anaote ho jouse angailun, khosung mite ho jouse ajan alungset e ti kamu kin in. Ajeh chu, a-in neipu thujo hen lang, achate Pathen phattheibohna achan ho jouse thujo hen lang le, mong lhama hi, ama a kona houbung ni dingdoh thei ahi. Ti hi mudoh thei ahi. Ahinla, hinge tahsan jal a, a mission chankhompi ho chun, gam na keh len jou poi tina uvin ti. Ahivangin kei vetdoh le kei ngaito doh la vang hin, kho le veng angailutna kicheh tah a kamudoh chu, mun dang dang a gam lentah keh jongle hiche khosunga tahsan jal a mission achom beh phudoh a, apa neote, asopite, a unaote ho toh kitahto ding lunggel ngaitona nei u hela. Lunggel anei pa hi kapachat lheh jeng in ahi, ti kaseidoh nom e. Chapang ho jong lungthim se kenga, phalasi le hitabanga navaihom diu ahi ti lunggel thumop anei lou pa hi mi lunggel tah in kamu in, kakipah in. Hiche chungchon a tuni nikho a, kapu neo Hemminthang in, anu le apa khut ni achun a, tuni nikho in mission in achunga thunei theina, vaihom theina, hinkho aman pa hi kangaito a kahile, min ngol sa jongle ken vang ngol kasa pouve, kati nom in ahi. Ajeh chu, mi ni cha, mi thum cha hi ana jongle, ahoubung khat ana semdoh a, in khat in ni ana um a, kiloikhomna ana semdoh hi hen lang hile, tuni nikho a hi, hiche kiloikhomna min a chu, athi thei a kipat a program semna, ana ipel vaihomna ache ding ahitan ahi. Ahinla tuni nikho in ngaijangna lentah einei nau hi kavet na hile, Mualhang houbung mipite ho, kah la khat le ni in, seiva nan jat chom chom kisei nan tin, kingaito nan tin, hijongle, mi hina ahin, khat le ni chun hinge, phung le chang bol a kisei hen lang chaga, hina kisei le, kei ham khat chu, hiche khosunga Judaism pa chu hing kating hile, kathi a kaman a kahile, nop le dam louva, houbung neilou, mun chom a houbung neilou, akhosunga houbung neilou kahi jeh a chu, kivui theina dinga chu paonit chu kathu ngai, tin kagel in. Ti angai dinga lom ahi. Ahinla inpi te khat ahi jeh a chu, ahaosa te dol tah ahi jeh a chu, kivaihomna dih ding ham, dihlou ding ham ti kihelou. Apa khang a pat a hi program ni a hung kichepi ji a, apa chunga jong conduct mama in kana pang in. Tuni nikho in, mi chom pang ding hitam kati laijin, apu Neo vin nangma ma napang kit ding ati le keima ma kapang kit tai. Ti ho kaga ngaito a le, hichan gei, kakipana le kalunggel kaseidoh lou ding kalut lou jeh a chu, aphatna hon, akehcha hon a, athil boldoh hon chu kaseidoh nom jeh a chu chan chu kahin sei hi intin. Hinge, ka topic a hung lut ing kating. Tuni nikho in, sopi ngailut umtah, inpi pu, Pu Hemminthang, na khosung mi, na u na nao, tahsan jal a, houbung mite ho jouse in, tuni nikho in, na chunga thilpha bol nom tampi akinei in, ahinla dan dungjuiya dan kalval chot thei ahilou jeh in, tuni nikho hin, houbung in, nang chunga thilpha kibol thei pen chu, tuni nikho a kimangcha jouse, houbung property thil ho jouse hi, aman umlou, imacha umlou, nangma program kichai kahsea dinga kaphaldoh thei u le, akijam thei pen hi, kapanlah thei nau ahi ti pa chu achomlam tah a kaga seidoh hi intin, department in jong kitoh vaihomna dungjui le kithuguhna dungjui in, paisa themcha cha tohgon akinei in, hiche ho jouse jong chu tuni nikho in, nangma imacha vangam a napohlut ding um tahih jongle, leiset a nadalhah chu insung mi chang ho jouse kilhamon theina dingin, houbung mi department tinin, bolthei khamkham in, lunggel ngaitona hung kinei. Hiche chu ahithei ahile, nang jong nalung oi ding hi inte ti chu department ho jouse mina temna le ngehna kanei u hi intin, insung mi langa, apa Neo vin, hiche hung tahpeh u kipah inte. Kipah in, tuin ipi jongle iti ma bang uvin, i program che ding dan u hi, insunga kona deisah neo khat hung um kit in. Deisah neo khat hung um pa thil dang ahipon. Tua hi insunga kona lhahdohna hi, upa pu, upa Lelkhai ahin nei ding ahin. Aman ahin nei teng chule, taona a chu phat aman ahin chai ding ahi. Ahinla, u le nao hon ihet them diu chu, houbung ni kivaihomna ahitah jeh chun, eiho dan dungjuiya kot phunga pedoh ute ti jong lou hen. Asei nom u chang khat chang ni um ding ti pa deisah pa ahi jeh chun, u le nao hon ngaise pou hitin. Ipi jongle, Lhanmol langa chu alunggel bang asei thei talou diu. Thivui chu akinung le ding ahi jeh chun, ngaise pou tin, gelma pou tin, inkote ho jong chu houdimna phat chomcha ipi diu ahi jeh chun, hiche kikah lah pa chu, tua kei kahung tou lhah lhah ahile, in a kona lhahdohna taona chu, Upa Lenkhai ahin nei ding hi intin. Ama ahin nei jou teng chule, kong ho kilbehna hung um intin, kong ho kilbehna hung um jou jou chule, akap ama um pou hitin, inkote ho chun houlimna, chang khat chang asei nom a asei intin, kasei chai tai ti uva le, tampi ahung poi, dung chu iput uva, lhang lam jot diu ahitai ti chu kahin hetsah nahiuve. I program u akum khana lam chu hung hi ding ahitan, i phat ho hi in sot man talou diu ahive. Hichea hin, thikunga aneptu nute hon ahi tia le, ka le amau hi, bol a, bol lou ti tin, Pakai min kan ti masa uve. Hitabang kil le dong, kibol ding le kitong ding hi, tunia keia dinga amasapen hung hi ding ahin. Hiche hin seikhel, seival aum kha ding ahile, ho lamkai ho ahin, insung mite ho ahin, le iboncha keiyin ngaidam kan thum masa e. Hiche chu hung hiu tin. Job bung 14 hi isim diu ahi. Hiche kah hin themcha khat in sei kate, i program che ding dan hi. Houbung in lhahdohna ahung kinei nei ahile, gollhang hon hiche mithi kong hi hin kong intin, nomtah a ahin bol diu. Nute ho jong neocha ana kikhin da lou tin, gollhang hon ahin khu chai chai u le na, ahin lungmong sel a ahin khu ding, ahin khu chai chai le oltah a ipuidoh diu na. Kasei banga chun ka le amau hi in ha bol la, kati uvin kan ti masa e. Ajeh chu kei jong hi mihem ati ham ahung kipan til til a kihi nalai ti hin. Ajo khat le keia a ding jong boina khat hung khan ti ti a kan ti nei e. Job bung 14 a hin hin sim inge kati. Numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin, gentheina adimset e. Mihem hi pahcha bang, pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh doh jitai. Nisa lim kihei bangin akihei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Pathen in Bible theng simna phatthei boh in tin. Job in mihem hinkho chomdan thu aseina hi tampi aseina. Tampi aseina lah a hin, numei a hung peng mihem hi ati chu. Numei sunga hung peng numei hi, hung pengdoh numei a hinkho chomcha khat bou ahi ati. Abana aseina a chun, gentheina adimset kit e. Abana asei kit na hin mihem hi pahcha bangin ahung pah in, pahcha gop bangin agop suh loi kit ji e ati. Ahile abana aseina chun, nisa lim kihei bangin khongai sot lou hin abei pai ji tai. Mihem hinkho achomdan thu hi Job in hoitah a asei. Ahile tuni in insung mi ho jouse houlimna kangai in ahile, mitlhi a hinkho chohdoh ding hile, achohdoh ding ahitai na. Sum le pai a hemmin hi ahinkho chohdoh ding hile, sum le pai a asen sese uva hinkho chohdohna kha hi. Ahinla, Job in mihem hinkho aseina pa hi, hinkho chomcha khat sunga jong hi nisa lim kihei banga kihei kihei a, khongai sot lou hela bei pai ji ahitai ti asei pa hi, mihem tuni a, eiho jouse chunga lhung ahin, ahinla tunia hin isopi pau Hemminthang hi achunga lhung ahi. Hichea lhunna pa hi nang le kei in ibol, ahinkho ipuh jou tapon, mihem in ibol thei sun u chu, lhanmol insunga ilhahdoh diu pa chu ibol thei pen u hung hi ahitai. Hichea hin insunga lhahdohna ahung kinei jou jou le, Messianic houbung ho ahin, chule gollhang ho in kilom tah a khutdoh thei dinga ahin bolpeh diu ahi na. Hichea thusapna ahung kinei chai chai le, hiche houbung in hiche lai muna dinga akipehdohna na. Kasei khel ham? Judaism kasei chu, kasei khel a nei ngai tauvin o. Hiche amaho houbung in ahin kilim bol diu ahi tauvin. Hiche a hi mipi ho jouse ache thei thei iga che uva. Isopi pau, itu pau, inao pau hi iga vui diu chu eiho ibol thei sung ahi. Hiche na hin, Job in asei banga chu, mihem hinkho hi, khongai sot lou hela, beipei chi ahitai ati banga chu. Isopi pau Hemminthang hi, atahsa athi tah jeh hin, ngai lheh jong leu hen, hiche insunga hi, a-ui le athanga um thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bangin, han a vui dingin, hiche insunga kon hin, keima upa le kha in, han lama dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng min in kalhadoh tan ahi. Hiche hi, ilhadoh nau hung hin tin, iphat ho hi, insung mi ho, nute hon, hoiche che idalhah pi diu ham, hoiche che ikenpi diu ham ti chu ol tah in hin hung hin tin na. Hiche na hin, hiche na hin, tuin, khuti le na, hiche kikah a te khat hin nia te khat gap ani koi u hitin, insung mi akoi akoi hijongle, lim kila u hitin, lim kila ichai chai uva le, kasei banga chu kal le mao ibol lou diu, taona inei uva le, akipuh doh diu ahi tauvin. Taona kahin man jou jou le, isopi ho hin, aloi pau hi, amaho in, ahung kilim bol diu, ahin kipuh doh diu ahi tauvin. Sei banga chu, mipi ho jouse, ache thei thei, isopi pau ngailutna a che kache diu chu hung hin tin taona nei a. Van le leiset le asunga thil jouse sema ka pau hing ding Pathen. Na lungsetna nachate ho hi, kahinna ho hi nangin neikoipeh un, ti kamu uvin. Ahinla Pakai mihem kahi jeh uvin thina in ka insung le, vai a hom chi in. Tuni hin jong Pakai hiche insunga in neipa in. Leiset thina eidalha tauvin. Pakai, han langa dingin kalhadoh tauvin. Keihon kabol thei sunsun u kabol nauva hin, kabol khel ho, kasei khel ho, aman anei ngaidam in lang. Kabol ho le katoh ho nauva hin, adih le apha a kagel ho hi, nang deidan toh kitoh ahi a le. Keiho jouse, hiche khosung le vengsung le houbung mite ho jouse dinga, hamphatna le vangbohna neipe tauvin tin, achungnung Pakai Jesu minin vanga kataovin ahi. Amen. Tun kasei bangin, aloi hon, lim kilah pi thei aum uva le kilah pi uvin tin. Nute akong hi, hi siu in tin, langa dinga ipu deu tauvin. Ariel Ben Esther, na inkuan, na u, na nao, na veng mi, na khosung mi, na houbung mi, le mimal a, na chunga khelna ham ahilou, na lung-oi louna ham aum ahile, Hashem min in ngaidam thei nga kang ti e. Amen. Tilahamavel lenatsa umakha Adonai Adonai, din ah me'el kol panim, lekhel palamu yasir ve'el kol haaretz. Ki Adonai dibar, ihu miteicha, lati yakimun, lati yezol ve'aleinu, sokene yafar, ki kal ora, talecha, pare, pare, Rephaim, tabi vechorachon, ve'abor avon velo yaskit, ve'ibar le'asir apo, velo yarik kol chamato Adonai, hoshia ha'ameinu, bayom koreinu. Tenachuma min hashamayim. Tenachuma min hashamayim. Gada vegada shemei rabba. Amen. Ve'al ma'abira ki odi ve'am lemalkute ve'am lapurkane vekare mesike. Amen. Vechaichon ufreichon ufchai lekol beit Yisrael, bagala u'bishman karev imru. Amen. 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 Yisrael rabba nura le'olam u'le'almei almeya. Yivara ve'yishtaba ve'yipar ve'yiromem ve'yinase ve'yitadar ve'yaleh ve'yithalaseh ve'yigud u'baseh ve'riko. Amen. Le'olam yivkar birchat asher atah v'yitchad v'nachmata da'amera ve'alma ve'imru. Amen. Amen. Yehi shalema rabba bin shamayim chayim v'shalom v'shuva v'nachama v'she'shuva u'rfu'a u'shlicha v'chapara v'ha'raspa v'ha'kala lanu u'lechol amo Yisrael ve'imru. Amen. Oseh shalom ve'imru mahu v'rachama v'yaseh shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'imru. Amen. Amen. Kijop kou ho phat chu ngan chai ta. India tang nom ho tang te chu.